Choi ma chu ñu e blong na. I tlat lo lo na, chu kan. Chu kan i tlat lo lo na, chu ma. Ta ta ya, ta ta ya cha pu lo. Chu i tlat lo. ເກັບຕະຫຼອດເລີຍ. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv ib tsam qab tuaj mus laij hav zoov tso si dua. Hnub no ces wb yuav nce mus saib noob nyos yom. Nws hmo li hnub ib muaj tus txiv ntxawm na, nws tas muaj dlaim peb nyos yom, nws yuav kuj noj noj hab. Ces ho qha kuv ib ces kuv ib yuav tuaj mus saib mus tua nws yuav ua si, sib caum rau kuv ib moog seb yuav moog tua nws yuav li cas. Tab tom los cug dlej ntawm no, cug dlej no tag li mam li nce tsoob. Ces nce moog ntshe 1 xuab moos 2 xuab moos mam li txug. ສະບາຍດີເດີເພື່ອນໆທຸກຄົນເດີ. ວັນນີ້ພໍ້ເຮົາສອງຄົນນະ ກໍໄປເລາະປ່າຄືເກົ່ານະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປເບິ່ງນະ ຫຍ້າເນາະ ແກ່ນຫຍ້າ ຫຍ້າພັນເນາະ. ເຫັນອັນນະ ໄດ້ຍິນອັນນະ ອ້າຍນ້ອງເຂົາເຈົ້າວ່າກຳລັງຂຶ້ນພູ. ເຮີ້ຍ ຂຶ້ນໄປນີ້ຖືວ່າບໍ່ມີນ້ຳເນາະ ຕ້ອງນະ ຄ່ອຍໆໄປ ເລັ່ງໄຫວຫຼາຍແລ້ວວ່າເມື່ອຍ ຢາກນ້ຳ ເວລາຢາກນ້ຳມາແລ້ວກິນຫຼາຍ ນ້ຳໝົດແລ້ວບໍ່ມີນ້ຳກິນ ຄ່ອຍໆໄປ. ຢູ່ເທິງພຸ້ນ ຈະປູສູງນີ້ ໂອ້ຍ ເຂົາຕາກສູງເຮີ້ ຍັງໄກເຕີບ. Saib tas tas, tsoom saib pem dlawb. ຫາຍໃຈບໍ່ອອກລະ. Yuav tuaj muaj 1 xuab moos no. Nyom tej nyom no, nyom tej nyom no ces tsis muaj chaw kaum tshav lam sub, sub zab tshav. Tus ko sau tsoo ni, cov noob nyom cov no. Noob nyom. Noob nyom cov no. Tus ko kem nyab, kem nyab phan. Qoom na, qoom los qos ntam. Cov niag cov qoom li naj tshub li no. Tus ko kem nyab no, kem nyab ຕົວທີ່ມັນແກ່ເຕັມສຸດ ມັນສີເຫຼືອງໆແບບນີ້. Tus no npau teb neeg cuv tsaug nploog nyam tshaj plaws. Tus ໝູປ່າ ເນາະ, ໝູປ່າກັບຕົວຫອນເດ້, ຕົວເມັ້ນເດ້, ຕົວກະຮອກເດ້, ມັກທີ່ສຸດເລີຍ ແກ່ນຫຍ້ານີ້ນະ. Ntau kawg, qoom ntau heev. Tag nrho lub taj ua, dlaj ntshub, cov dlaj ntshub ces yog noob nyom tag nrho. Saib nej thiaj mas thaij cov mej saib nej xwb, tiam sis mas ntau kawg na, zoo nkaus tsawg tsawg. Ntau ua nrog nej, ti nkaus nej nrog ua. Nce tuaj txug ib nrab ke. Nws tuam twb tseem tshuav ntau ntau li puag tom ua. Sab kawg nkaus tsoom phooj ywg. Tim yawg ces tsis tau lawm, sab hlo. Yawg toj hlo. Yawg tuaj muaj 1 xuab moos, 1 xuab moos tawm li. Ces nce tsis tau toj li. Lub dleb hev, ພໍແລ້ວ ຂຶ້ນບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ຄ່ອຍໆໄປ ຄ່ອຍໆພັກຜ່ອນໄປ. ຕອນນີ້ຂຶ້ນມາຮອດນະ ທາງເທິງນີ້ເລີຍ ມາເຫັນນະ ກໍມາເດືອເນາະ ທີ່ນະ ເຂົາເຈົ້າວ່າໃຫ້ເຮົາມາຍິງກະຮອກເນາະ. ຕົວມາເດືອຕົວນີ້ ຕົວສີຟ້າ ສີຟ້າ ຕົວມາເດືອ ຕົວໄອ້ປຸ້ນປຸ້ນຕົວນີ້ ກະເຕີຕິນະ ແຕ່ຕໍ່ປີຊາ Hiện tại kuv yuav nyob ni, kuv nyob ni zuv rau txiv maj dwj ni. Kuv mam nce mus yos txiv pub pem ub xwb ces. Phó lầu xì phó maj dwj yus ni dawb. Hau koj xì khưn pay thang thơng ib no pay so ha to na. ຕອນນີ້ກໍ 3 ໂມງ 40 ເນາະ ເອົາມາເຝົ້ານະ ຕົວກະຮອກກິນນະ ແກ້ມຫຍ້ານີ້ເນາະ. ເອີຍ ບໍ່ເຄີຍນະເຝົ້າຈັກເທື່ອ ເທື່ອນີ້ເປັນນະ ເທື່ອທຳອິດເນາະ ທີ່ໄດ້ມາເຝົ້ານະ. Thawj zag na, tej zuv noob nyos yom, neeg ncuav noj noob nyos. Sib caum ke na seb puas dab tua neeg ncuav na, tsis kheev tua dlua yom, ces tsis paub yom na. Ces lawv yus ntawm lub luag teb seb puas muaj neeg ncuav tuaj noj noob nyos yom. Lawv yus ntawm lub luag teb no yom, lub luag teb, lub xaus thiab ntawm no. Ces yus luag teb seb puas muaj neeg ncuav tuaj noj. Kawg neeg ncuav. Ob peb tug tiam sis mas tuaj tsis ncaj li. Tuaj tib tug, tuaj tib tug li. ຕົວດຽວນີ້ ກໍເລີ່ມມານະ ຂ້າມແລ້ວນະ ມີຕົວດຽວ. ໂອ້ຍ ມັນມາສອງສາມໂຕ ແຕ່ວ່າມັນມາບໍ່ຖືກຈຸດເຮົາຢູ່ເນາະ. Tam sim no twb tsaus ntuj, tsaus ntuj ces dlawb ua pw puag ntsag qab teb nyom ne, dlawb ua pw puag ntsag ne, kev seem tsis muaj li rov qab zuv neeg ncuav dlua. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳເນາະ ຄ່ຳເນາະ ເຮົາມາມັດເປເນາະ ຫຼືວ່າມັດຜ້າອູ ນອນຢູ່ລຸ່ມນີ້ແລ້ວ ໄວ້ຕອນເຊົ້າແລ້ວຄ່ອຍ ອັນນ່າ ເຝົ້າໂຕກະຮອກຕື່ມເດ້ ເພາະວ່າຕອນແລງຍິງໄດ້ໂຕດຽວເນາະ ໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນເນາະ. Tam sim no ces rov qab nqes rov qab, yus sawv ntxuv no ces tuaj ib tug neeg ncuav yom, ces tuaj ces tas tuaj ntus ntus ces tsis tso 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 tsis pum lawm, Twb tsis pum tawm li ces tsis li tua. Ces tam sim no rov qab mus puag nram nkoj, dlej. Thaub lus pem. Tsaus ntuv ni ces kuv ib los tsis pum los ncuav lawm. Tau ntxaub ni phob koj npau him no, koj hom na. Tau ntxaub ni los npau deb cov tus lawm. Xoom mub vas ni los nyim deb xam tus no, los phob los nyim deb xam tus. Luam mub ni kws deb tej xis tus na, khwb mus tej kais na deb tej xis tus. Thov koj leo tej na, deb xam dais koj ua xam na. Nguav deb, nguav khoom qhov cauv no, mas tuk yus loos ni ob npau deb. Hem tej mub vas ni los. Mus puas tau laib os? Ib ntus tus nyuj ni, kuj laij pum poob, kuj hoob ni tawm tsis laij. Pum nyob nag hmo. Dlej os kub ua os. Nws tsis nkag, nws nkag tsis laib es tus caug pais na yom. Tau laij os. Ces peb laij os. Ces nws dlha sau los dlha tsis nto, nyob phav nuv no. Twb tsis muaj qhov tso lawm. Nqa ntoo koj tsis sau puas laij. Ntoo nqa tau. Koj pais laij. Tawm laij kag tus nyuj. Dlaim lub qhov poob qhov no. Lub qhov ces cov xyoob no thaiv tag ces tawm tsis laib, xyoob tshem tag ces tawm laib xyoob ni. Tawm lus mas tsheb plab tsheb plab noj zaub tim ni. Tsheb plab tag tag tawm lus. Nyob zoo thib ob tsoom phooj ywg. Thov ces wb nce tuaj puag saum tuaj saib txiv tuam laj. Txiv tuam laj ub ib kuv tas nws yuav noj noj yom, ces nws tsis tau yuav. Ces tsis muaj tsi los tuaj yuav txiv tuam laj. Tshab. Maj maj, kws tib xoom no mas npeej maj tau na. Nws kis maj maj, tab sis kws xis npaum lais tus, me tus neeg xoom tus. Ua nws tuaj pem ni tiag, koom xyoob tuaj ces tuaj noj kab ni xwb na. ຕອນນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາຮອດບ່ອນ ຕອນເຮົາເຝົ້ານະ ຕົວຫອນເນາະ. ຕາມທີ່ເບິ່ງຄືວ່າຍັງເຫັນຮອຍມັນກິນຢູ່ເດ້ເນາະ ຮອຍນະ ຮອຍຕອນມັນມາໃໝ່ໆນະ. ລຸດສີນົວໆ ລຸດສີ ແກ່ນມັນນະ ແກ່ນໃນມັນນະ ສີມານຈຸຍຍົວ nplooj nplooj tsis dlha ne, pluas tes pluas tes tib no. Tua hom no peb tus qhov no. Kis, cov no tshab tshab no. Nplooj no, tua hom kis ne, yeej kis lais no. Tus thwm mus no meem, tus paus no yog ib yam. Tsis xav mus tsuj dleb pem na. Puv no noj ne ces ntshe nyob nuav xwb. Noj hov noj pem nuav. Ib pawg sab pem no, pem no, pem no, dlawb pem no. Noj nplawm qos ntaj tib no, dlawb qos vog tib no. Noj hnuv noj thoob kag, sab pem los noj thoob kag ib ncig, tas qhov kuv nyob no. ຖືວ່າກິນຫຼາຍຢູ່ເດ້ ຫຼືຊິໄດ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ບໍ່ຢາກໄປຕໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນທີ່ແລ້ວເຮົາມາເນາະ ເຮົາໄປລໍ້ໄກໆເນາະ ແລ້ວມັນມາ ແລ້ວມັນສົງໄສ ແລ້ວມັນໄດ້ຍິນກີ້ມເຮົາ ແລ້ວມັນກໍເລີຍມາຮ້ອງເນາະ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຍິນ. ຄິດນະ ຕອນເຮົາມານັ່ງ ເຮົານັ່ງຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ນັ່ງຢູ່ຫ້າງຢູ່ນີ້ ຫ້າງຢູ່ນີ້ ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຄືຊິໄດ້ເຮັດຫ້າງ ນັ່ງຢູ່ເທິງຫັ້ນນະ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນນີ້ ຄືຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປເຮັດຫ້າງນັ່ງເທິງພຸ້ນ. Ta lui kuv nyob tus ntoo pem no, tus ntoo pem no, tus ntoo meb pum no. Ces cov txiv noj sab pem no tab sis mas tsis xav mus pem yom, noj noj nrag no ces zuv nrag no ntej, tsis xav mus ວຸ່ນວາຍ pem. ຕອນນີ້ເຮົາຄ່ອຍໆຂຶ້ນມາເບິ່ງຢູ່ບ່ອນເກົ່າຕອນເຮົາເຝົ້າຫັ້ນນະ. ໂອ້ ກິນຫຼາຍເດີເພື່ອນໆທຸກຄົນເດີ ກິນເຕັມແຖວນີ້ເລີຍ. ໄອ້ເຂົານີ້ແມ່ນເບິດເລີຍ. ຕອນນີ້ ຢາວທາງນະ ນອກຊິມາຈຸຍູ ຈະມາໂນນນີ້ ນອກເຕັມນີ້ ເຈົ້າວໍເຕັມນີ້ ເຈົ້າເຕັມເປນະ ອີເປີ ອີເປີເປັນໂນ ເຈົ້າເຕັມໂນ ເຈົ້າວໍຢາວທາງ ເຕັມໂນຈະຢາວທາງ ເຈົ້າວໍເມປູນີ້ຈະຢາວທາງ ຊາເປັນໂນ ຈະໃຊ້ ໂອ້ຍ ໃຊ້ ໃຊ້ນອກເລີຍ ຈະເລີຍຈາງຈະຢູ່ ແມ່ນລະວ່າເຊີຍໍ ຢາວຕາເຮົານອກຊິທົງເນາະ ລອງເຊີລະກະຮູ້ກຸຍຕົ້ນຈຸກຸຍຍໍ ເຮົາຢາວຕາ ເຮົາຢາວທົງນະ ເຢັນເຊີເກີຫຼາໂອເລີ ກຸຍອີເລີຍຍໍເຊີອີໄລເກີ ຈະໄດ້ໃຊ້ໂນ ເຈີມາໄດ້ໃຊ້ຕົວຈິງໃຊ້ໄດ້ເຈີ ນີ້ຈອຍ ມາຈຸຍູ ເອັມລົງເນາະ ອີທລັດໂລໂລນີ້ຄືກັນ ຈອຍກັນນີ້ທລັດໂລໂລນີ້ຊິມາຕາຕາຢາ ຕາຕາຢາຊຳປູຈົງ ຈະອີທລັດທີ່ນູ ຕະກໍ ຕະກໍວໍ ນອກຕະກໍວໍນະ ແຕ່ລູ ນອກກະອິນຈີໂນຊິນະ ຊານເຕົ້າເຫຮະ ແຕ່ສາມນອນຕອນເຈເປັນເຕັ້ນເຈນກໍເລີຍຊິນເຕົ້າໃຫ້ຢາ ຂໍແຕ່ ເທົ່າກັບຊາເປັນຊິນນອກຢາ ນອກອິນຈີເດີຂໍໂນ ແລ້ວຂໍໂນຈະກັນຈົນຈະໂນກັງເອ ເຈົ້າ ເອ ມາເດືອນໂນ ນອກອິນຈີເດີໂນ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຈີຢູ່ຕ່າງ ຈີຢູ່ຕ່າງດີ ນ້ຳໝໍໜູ. Sim ua tau lawm, koj ob tug ntoo, koj ob tug ntoo nyob no. Cov nploog tuaj noj, cov lub pov ntoo cov maj dawj ni, noj ib ncig ntawm ni mus tso ntawm tsob ntoo, tsob ntoo no mus tso ntawm ncig qhov no mus ntawm no, no kuv nyob no tso sab pem no. Tso sab pem no. Tus hom ກິນໄດ້ເຂົ້າແຄ່ນີ້ເນາະ, ເຂົ້າແຄ່ສ່ຳນີ້ນະ. ກິນແບບນີ້ແຫຼະ ກິນວາງທີ່ເຮົານະ ຊີ້ມືໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນີ້ນະ. ກິນຫຼາຍທີ່ສຸດແລ້ວແມ່ນອັນນະ ຈຸດໆນີ້ນະ ແຖວໆນີ້. ນອນຕົກທະເປີ ອີຈູນີ້ ອີຈູ ອີກົງ ຕົວເຂົານີ້ ນອນຕົກເຂົານີ້. ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຕັດເຕົ້າ ຢ່າຕາ ຢ່າຕາ ແຕ່ວ່າເຂົານີ້ແມ່ນເບິດເດ້ ໂຕນະ ໂຕຫອນກິນນະ. ເຈົ້າຕົວນີ້ ເລີຍບໍ່ນີ້ ກິນໄປນີ້ແຫຼະ ໂຕຫອນ ໂຕຫອນກິນ ກໍຕົວນີ້. ຕອນນີ້ກໍ 3 ໂມງເນາະ ບໍ່ມີກະຮອກເຝົ້າເດ້ ເຮົາກໍເລີຍນັ່ງຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ເພາະວ່າຊິໄປບໍ່ໄດ້ ກໍຢ້ານອັນນ່າ ຊິໄປລົບກວນທາງໂຕຫອນ ມັນຊິມາກິນຕົ້ນໝາກຢູ່ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍຢູ່ ຂຶ້ນຢູ່ອັນນ່າ ຫ້າງເລີຍ. Yus nyob sau lawm lawm cov phooj ywg, qhov tas yog mus ntxiv thiaj yuav mus plo cov kab nploog ces tsis xav mus plo lawm. Ces cov li nyob sau lawm no twb 3 ໂມງ. ຫ້າງທີ່ເຮົາເຮັດນີ້ສູງປະມານ 3 ແມັດເດີ້ ເພາະວ່າຢູ່ພື້ນທີ່ນີ້ແລ້ວລົມມັນພັດໄປພັດມາເນາະ ກໍເລີຍເຮັດຫ້າງເອົາໄວ້ສູງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢ້ານນະ ໂຕຫອນມັນຊິໄດ້ກິ້ມເຮົາຄືເກົ່າຕອນເຮົາເຝົ້າຫັ້ນນະ. ມື້ກ່ອນນະ ເຮົາເຝົ້າຢູ່ນີ້ ເຮົາເຝົ້າຢູ່ນີ້ນະ ເຮົາເຮັດຫ້າງຢູ່ ນັ່ງຢູ່ນີ້ ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາມາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ປະມານ ຫຍັບມາປະມານ 7 ແມັດນີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າ 10 ແມັດນີ້. Ua lawm lub lawm kuv nyob nib sab 3 mev, los ua sab sab caj rau qhov tas ua sab xab li puv thoob, xab li puv thoob xab li cua xab li ntaus mus rau qhov no nploog xab li tsis hnov xab, rau qhov cua phem phem na teb chaws no. Nploog tuag, tsis ntxuav ces tso moo, tso moo tawm, tib tug, tug tug, ib chim no mus khawm tau hos na. ຕອນນີ້ຫາກໍ 6 ໂມງນະ 6 ໂມງ 6 ໂມງເຄິ່ງມາແລ້ວ. ເອົາໄວ້ຄ່ອຍລົງໄປເກັບນະ ຕອນເຮົາຊິກັບເນາະ. ຫຍັບປືນກ່ອນນະ. ຕອນນີ້ກໍ 12 ໂມງແລ້ວເນາະ ຖືວ່າຫອນຄືຊິບໍ່ມາແລ້ວເນາະ ຕາມທີ່ເບິ່ງນີ້. ເດ້ nploog tsis tuaj cov phooj ywg, tuaj lawm ob tug, tuaj ib phom pem no, lawm ib tug pem no, tuaj ib tug pem no, ib phom ces tuaj ntsa tuaj no kawg, tuaj hauv qab lawjนี่kawg. Ces tusนี่thaij tsis tau na, tuaj ze dlhau ces, tuaj ze dlhau ces tau ncu ti nkaus ces thaij tsis tau ces tuaj ib tugนี่ nqes nqes khaws thaij nej saib. ມີຕົວໜຶ່ງຢູ່ລຸ່ມນີ້ນະ ແຕ່ວ່າຖ່າຍບໍ່ທັນເນາະ ເພາະວ່າມັນມາໃກ້ໂພດນະ ມັນໃກ້ໂພດແລ້ວນີ້ ອັນນັ້ນ ຖ່າຍບໍ່ທັນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນະ. ແລ້ວເຮົາຄືຊິໄດ້ລົງກັບໄປແລ້ວເດ້ ເພາະວ່າເດືອນນະ ເດືອນແຈ້ງແລ້ວນະ ເດືອນ 12 ໂມງແລ້ວ ເດືອນຂຶ້ນນະ ເດືອນແຈ້ງແລ້ວ ຕົວຫອນມັນບໍ່ມານະ. ແລ້ວຕາມທີ່ເຮົາເຝົ້ານີ້ມັນມາໄດ້ສອງຕົວ. Li tawm yog cov qab nqes mus na cov phooj ywg, cov qhov tas tej zaum nploog tsis tuaj lawm. Khaws tus nploog, khaws tus hom na. ກິນຫຼາຍຫຼາຍນະ ແຕ່ຄືວ່າມາໄດ້ສອງໂຕເນາະ. ນີ້ມັນໄດ້ຫຼາຍ Nploog. Nws tuaj txug ne, nws twb noj noj cov txiv ne. Nws txiv qhov noj tshab tshab ne. Nws cov noj noj txiv kuv mam tua. Txiv. ມັນຍັງກິນໝາກເນາະ ກິນໝາກໄມ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນໜີກ່ອນນະ. ດີກວ່າຕອນນັ້ນນະ ມື້ອັນນະ ມື້ກ່ອນເຮົາມາແລ້ວບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ຍັງມີຢູ່ລູກເກີ. ຕົວຊັ້ນດຽວນີ້. ຕົວນັ້ນ ດຽວຕອນນັ້ນນ້ອງຈີເນາະ. ແຕ່ນ້ອງຈີເຈີເນາະ ແຕ່ກໍໂຕກັນນ້ອງຈີເນາະ ມັນຕອນນັ້ນເນາະ ມັນຍັງກິນໝາກຢູ່ເນາະ ໝາກຂາວໆນີ້ ຍັງມາກິນໃໝ່ໆນີ້ເນາະ ໂຕນັ້ນມາກິນນີ້ ຂ້ອຍຍິງຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ສຽງໂຊໂລເດີ. ໃນສວນເຮົານີ້ຕົວເລືອໂປ້ນີ້ ຫາງເຂົາຢູ່ເທິງພີ້ ອັນນີ້ລູກນີ້. ໂອເຄ ເກືອ. ເອົາຕົວ ຄ່ອຍໆນະ ກຳໄປນີ້ກັບບ້ານເດີເພື່ອນໆທຸກຄົນເດີ ເພາະວ່າເດີນແຈ້ງແລ້ວບໍ່ມີນະ ຕົວຫອນມາເດ້ເນາະ ກໍເລີຍມາການນະ ລິມໄປນີ້ກັບບ້ານລະ. ມາການນີ້ຈະກຳເຈຍັງບໍ່ເຍອະ ເຊຍ ຜົມວ່າຊິໂມນະ ມາໄທມີຕົວໃຊ້ອະ ເຂົາຈະຊິໂມນະລະ ເຈກຸຍຈະກຳເຈ ເຈເປັນມາລະຊິນຈິໂຕ ທີ່ກຳເດຍະ ລະຍະ ກໍຕຳເດ.